Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Dimapur town area de gari parking kuria khan ke parking fee lobo koise December 1st pra shuru kuri kena. DMC la notification hisab te Nyamulotha Road, MP Road, GS Road, Nagarjan Police Point pra New Flyover tak, Deluxe Point pra Kher Mall Police Point tak, City Tower pra Hotel Tragopan tak, Dhobinala pra City Tower tak aru railway flyover niche te gari parking fee lobo koise. Itu notification upor public khan ki koi, aibi ground report sabo, reporter Adona Lodh. Kisa mate December 1 pra Hornbill Festival tu suru kuri jabo. Hoile bi yate Dimapur te December 1 pra parking fee tu loa suru hobole laga ase. DMC pra notification dia hisab te itia main town area itu especially Nyamulotha Road nohoile bi City Tower, GS Road, sob itu main town area te taikhan parking fee charge kuribo koi ase December 1 pra suru kuri kena. To eneka itia ajikali eneka park kuri kena thaka tu itia tu parking fee tu naloi hoile bi itia notun DMC pra notification dia hisab te two wheeler aro three wheeler non commercial private gari khan tu parking kurise koile 10 taka lobo koise aro four wheeler moi la piche te itu four wheeler khan tu 20 rupees. DMC khan mala mal hobole ase hoile bi itu taikhan itu revenue yate pra collect kuri kena revenue collect kurise koile to, collect kuri kena utilize kurise koile to bishi bhal hobole laga ekta initiative ase. Moikhan jana nisna Dimapur te bishi bhag sanitation aro drainage system bishi bia ase. To eneka itia aji December 1 pra suru kuri kena taikhan itu parking fee tu loise koile taikhan itu ekta revenue tu bishi pabole laga itia moikhan dikhi pai ase. To hodai de moikhan itia town area te saise koile parking tu hodai ketia bi free nathake. To 10 taka, 20 taka itia parking fee tu uthaise koile to DMC khan bishi khamabole ase. To icha ase at least eneka parking fee collect kuri kena town, Dimapur town hoile bi taikhan itu ki ki work hoile bi ki ki progress kuribole laga ase, itu tu bishi ekta bhal taikhan itu lobole ase. Kintu yate public khan eneka public jaga te DMC khan pra itia parking fee lobo koa laga tu public khan hoile bi itu thik ase na nai, taikhan laga opinion bi lobo. Yate ahi kena 10 taka, 20 taka bishi bhag tu itu Church Road tu bishi bhag tu hodai din ena parking kuri kena full thake. Adha rasta tu parking pra loi loi to DMC pra koa hisab te itia two wheeler, three wheeler khan tu 10 taka hobo aro four wheeler tu 20 taka hobole ase. Apni kiman diri thakile bi, I mean, ine diri thakile bi, diri nathakile bi, aina parking kurise koile December 1 pra charge kuribole ase, khali pocket tu nahibi. Apni birabo koine ahile bi poisa tu at least jani thaki kena 10 taka, 20 taka tu pocket te rakhi kena loi lobi. December 1 pra itu suru hoi jabole la ase. Aro moikhan kunba yate public khan logote bi cameraman olop yate phale sai lobi, gari ahi ase. Public khan ke bi tahan itu DMC pra notification dia hisab te tahan ki koi itu bi moikhan itia kunba manu yate parking kuribole ahise koile tahan ke bi hudibo ahi. Bishi bhag tu gari parking, main town te gari parking kura karne bishi bhag traffic bi bishi jam hoi jai. To apni khan itia dikha nisna sabi, adha rasta tu ine parking pra loi loise, adha rasta tu gari jai ase, ekta gari, duita gari aram se jabole la para laga. Hoile bi upai nai, Dimapur te parking jaga bi, town te parking kuribole la bi bishi komti ase. To at least eneka yate parking kura laga jaga pra poisa 10 taka, 20 taka uthabole, uthai kena lobo parise koile bishi bhal ase. Kunba manu driver khan ke bi log pabole, taikhan bi ki kobo etu opor te kobo hoile bi sob parking kurina nijor nijor la kam te jai jai to manu ke bi napa hoi jai. Anyway, yate phale kunba yate kunba manu tu najani na bi thakibo. Itia newspaper pura nai koile najani na thakibo to, kunba manu tu notun ahi na bi thakibo. Uncle ke bi ekbar ine hudi sabo. Acha, apni, uncle, December 1 pra ina parking fee tu tahan lo, DMC khan na 20 taka lobole ase koise. To itu tahan pra collect kuribole dia tu kinika ase? Thik ase na kinika ase apni hisab te? Etu ki DMC khan para? Oh, acha, acha. Takan etu logina etu bhal para etu public nimite thik maintain korile etu bhal. Eko nohoi. Etu nimite tu, 20 taka nimite tu na. first opinion, etia eneka DMC khan pra parking fee collect kuri kena ki development hoile bi bhal pra chulaise koile bhal ase koise. Anyway, moikhan yate phale aro jaina kunba manu khan ke bi hudi sabo. Eneka town, main town area te parking charge lobole ase koise. To etu opor te apni ki koi? Etu maintenance khan karne hoise koile tu eku nai. Etu tu takhan he jane ase kile charge kuri ase na. Maintenance fee khan hoile tu tahan tu eku nai moikhan tu. Thik ase moikhan tu. Thank you, thank you. Thik ase, tai bi moi ke ekta hudise, moi bi ekta hudi dise, to barabar he hoi jaise moi jun la. Main town area te parking kurise koile 20 rupees aro 10 rupees lobole ase koise. To etu la opor te apni ki bhabna ase? Ase, tai khan parking charge ki ki loi na thik thak kam kuri jale eku nai na, bhal he ase na. Hoilebi ki ki poisa loi na misuse kurile tu thik nai. Thank you. Ekta positive ase, thik he ase koise, tai bi ene collect kuri kena bhal pra utilize, maintain kuri kena utilize kurise koile toh bhal he ase koise. Aro dusra jaga te bi moikhan jaina ene public khan la ki koi, etu opor te ki koi, etu moikhan aro yate phale jaina sabo. Hoi, etu tu lobo lage. Kile mane etu pra hi development khan ki ki sanitation khan ki kuribole thaka khan tu na, etu pra workers khan la payment khan bi kuribo paribo, nahole ki jane ki kure ami tu najane, hoile bi moi la opinion te toh hoi, bhal he ase, thik he ase kobo para. Iman disturb nakuribo, traffic khuli jaise toh dusra manu ke bi aro kotha kuribo. Thank you. Thik he ase na, keneka ase? Hoi, moi karne thik he ase etu. Kile hoile moikhan eta toh city ase Dimapur na, toh gari bi eman bishi hua ase. Manu khan khushi khushi parking kurina jai jai both side na. Toh etu koa nishina moikhan bera manu bishi dukh pai gari khan. Toh ekta gari dangor khan ahe toh sob phasi jai, both side parking thakile toh. Toh etu fee lo toh bishi bhal ase. Etu fee loi kena aro bhal pra utilize kurile toh DMC khan bi etu bishi bhal. Toh etu toh moikhan bi khushi etu toh. To etu ase aji moikhan yate street te ahina public khan bi etu DMC khan pra parking fee charge kuribo koa laga moikhan apni khan huni paise. Etia apni khan dikha tu sob manu hoile bi etu DMC khan pra main town area te ena parking kuri kena charge kura tu thik hi ase koa laga bishi manu etia apni khan huni pai ase. Kintu etu revenue tu generate kuri kena parking fee kuri kena alag developmental work, sanitation hobi, drainage hoile bi alag te bhal pra utilize kuri kena jaise koile bishi bhal ase. Etu he sob manu bi koi ase. To icha ase DMC hoile bi December 1 pra etu parking fee charge kuri kena jabole la ase. Public khan jani thaki kena pocket tu khali na thakibi. Etu ase moikhan aro piche te eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Ray with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Dimapur Naga Students Union khan aji takhan la 21st General Conference manise. Program te kotha kuria homoi special guest Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio pra koise Naga manu khan unhealthy culture khan chari kena bhal culture loi kena age jabo lage koise. Tai pra Hornbill Festival 2023 la kotha bi kuria homoi koise Hornbill Festival toh sob tribe karne banaise aru etu nishina sob tribe bi participate kuribole ase koise. Abi etu la details sabo. So let's sing this song with spirits held high, of worries from the past, yearning for the sky. In their legacy, we At the 21st General Conference of the DNSU is an invitation to the generations of today, as responsible Nagas and global citizens, to reflect upon the way of life we are adopting, the cultures we are exposed to, the values and consequences of the cultures we are embracing. It is time that we break away from the bondage of past practice. Most importantly, we must free ourselves from shackle of isms and division among the various Naga tribe, groups, and as an individual in our everyday life. If we are to remain relevant, both socially and politically, in 20 years from now, own as a people. Taking privilege of this God-appointed occasion, as the younger generation, as a major stakeholder who will ultimately inherit the Naga future, on behalf of the Naga Student Federation, I want to impress upon all the political groups, civil society organization, and every stakeholder alike that the way forward to a definite Naga future lies not only in political negotiation, but also in building bridge of trust and understanding among all the stakeholders. You have to respect and you have to promote your culture along with assimilation with the other culture. So being a neighbor state, we have responsibility for our people as well as the people of the neighboring state. It is our duties to keep peace, friendly attitude, and increase the bond of our neighborhood. So when I become member of Legislative Assembly in 2016, immediately I had a get together in the border areas. And I appeal the Naga brothers and sisters out there. I told them, "You are in Karbi Anglong. You are not Nagaland Naga. Today onwards, I name you as a Karbi Naga. And whatever facilities you require, you don't go to Nagaland Chief Minister. I will provide to you." Then I have provided electricity, connectivity, health, education, drinking water. So 99% electrification was done in the border areas. They are very happy nowadays that whenever they meet me, they bring so many things for me. And today, the younger generation, the student community, realizing this transformation, we have to abandon, discard the unhealthy cultures and adopt the new culture which is good for us. But if we are not aware, then we'll do wrong things. There are so many ailments in the society. And therefore, this awakening is required. The Naga society, the total transformation is required. Many things had gone wrong in our society. Compounded with Naga issue, unresolved issue, which also causing a lot of problems for our society. We should transform unhealthy cultures and promote, protect our rich cultures. Also, our children, younger generations, they have not become only Naga citizen, but Indian citizen. And many of our children, they have become a global citizen. Today, the Dimapur Naga Student Union has become the steward, the guardian, particularly student community, because we are exposed to all kind of elements. That time, way back in 1977, when formation was taken place, there were uncertainty, there were insecurity, there were many challenges, because it is not your village, not only your Naga, your tribe, but a mixture of everybody. I thank God and I thank the pioneers. The legacy that is passed on till today. There were good students, good leaders, who has integrity, who has principles to uphold the principle you had adopted. That's why we appreciate and will continue to, I hope the new teams that comes will continue this legacy. Kohima under te thaka Jotsoma PHED water reservoir te aji phujor ekta mota la body paise. Itu opor te authorities pra investigation jai kena jani paise, body to 47 sal Kashto K Achumi, kun power department te ekta executive engineer kuri thakise, tai laga thaka ase. Family koa hisab te tai to kunba din pra hari kena thaka ase. SDPO logote janise ki deceased to Kohima Science College pra purise. Itu nimte jaga khan thik pra jani thakise. Itu bi jani paise ki tai time to time hari jai thake aru family pra bi eku foul play shak nai koi kena post mortem kuria nai koise. SDPO koise deceased logote eku jokhom thake nai aru tank laga pipe te uthia laga mark khan thaka nimite eku foul play hua shak nathaka janaise. Deceased logote phone nohoile bi gari thaka nai, kintu cash bishi dhuri kena thakise koise. Etia Hornbill TV pra Jotsoma la youth president logote kotha kura hunibo. Acha, tu apni etu details khan olop, incident tu kinika hoina morise etu manu, etu la opor te details olop dibo paribo? Acha, etu details tu ami aji phujor information paise, takhan la staff khan para ek manu ekjon muri kena ase, hoile bi etu identity tu eku kuribole napare, manu muria tu flood hoi kena opor te thaka tu dikhi ase koi kena moi ke matise. Etu nimite moi tate spot te jaisile. Etu manu tu dikhi ase, hoile bi kon ase, ki ase, etu bi janibo para nai. Aru kineka tai bitor te gusise, eneka khan ami khan bi olop kotha kuri sa tu, tai khan bi ami khan yate tala lock kuri kena ase, gate bi lock kuri kena ase, tai kineka gusise etu najane. Etu first information tu moi ke koa tu etu koise. To moi tu etu loi, etu tu hoile tu moi bi eku detail dibole napare. Etu nimite, acha, police khan ahi kena, first pa tu staff khan para pai kena report tu moi ke ahise. Aru police khan ke ahi kena PHE la staff khan na? Hoi, hoi, PHE la staff khan. Okay. Aru police khan he ahi kena ki ki sabo lage, kuribo lage, etu tu ami khan etu piche te he kinika hoise identified hobo paribo na nai, kinika hoise, kinika hoise, etu tu sabo lage koi kena moi khan tate spot te thaki na police khan aha rukhi thakise. Moi khan bi information pa tu council chairman tu aji busy thaki na tai ahibo para nai, hoile council secretary ahise. Okay. Aru bosti te bi elder manu kunba ahise. United Liberation Front of Ahom Independent, ULFA I laga charjun cadres Assam Police logote surrender kuri kena mainstream te wapas aise. ULFA I cadres pra surrender kura la ceremony to Guwahati la Ulubari Assam Police Headquarters te thakise aru Assam Director General of Police GP Singh, Special DGP Harmeet Singh aru senior police officials present thakise. Surrendered senior ULFA I leaders khan to Deepak Hatiboria alias Dibya Ahom, Nayan Patmaut alias Bikram Ahom, Montu Moran alias Latest Ahom alias Kulang Moran aru Palash Moran alias Gopal Ahom ase koise. আমি যিটো policy আছে, policy মতে আমি দিম। আৰু তাতকৈ মানে বেছিক কথাটো কি হ'ল যে আমি যোৱা কেইবছৰমান আমাৰ পলিচি এইটো আছে যে আমি তেওঁলোকক স্বাৱলম্বী হ'বলৈ সক্ষম কৰিম। Skill development mission আৰু বেলেগ বেলেগ তেনেকুৱা বহুতখিনি আছে, যিটো আমাৰ ADD SB চাহাবে তেখেতে নডেল অফিচাৰ। চ' আমি তেওঁলোকক এনেকুৱা এটা ষ্টেজত লৈ যাব বিচাৰিছোঁ, য'ত তেওঁলোকে নিজেও স্বাৱলম্বী হ'ব আৰু তেওঁলোকে নিজৰ অঞ্চলৰ কমচে কম 10, 20, 50 যুৱক যুৱতীসকলক এটা স্বাৱলম্বী হোৱাৰ সুবিধা কৰি দিব পাৰিব। কাৰণ তেওঁ যেতিয়া ইমান দিন এটা সংগঠনত থাকি এটা পৰ্যায় পাইছেগৈ, তো নিশ্চয় তেওঁৰ এটা লিডাৰশ্বিপ কেপেবিলিটি আছে। এই লিডাৰশ্বিপ কেপেবিলিটিটো আমি লেভাৰেজ কৰিব বিচাৰিছোঁ। য'ত তেওঁ থাকিব বিচাৰে, তাত সেই লিডাৰশ্বিপ কেপেবিলিটিটো ইউটিলাইজ কৰি ব্লাষ্ট কৰিব নে grenade blast, IED ব্লাষ্টৰ যোজা চলাব আৰু তাৰপিছত ক'ব যে আফস্পা কেলে লগাই থোৱা হৈছে। চ' এই বস্তুটো কণ্ট্ৰাডিক্টৰী হয়। এই কথাটো চবে এইটো কথাটো বুজা উচিত যে now the time has come for peace. Now the time has come for development. What Assam was 30 years, 35 years back, today's Assam is completely different. মই তো অসমত 92ত আহিছিলোঁ ট্ৰেইনিং শেষ কৰাৰ পিছত। 90, তেতিয়াতো আমি নেচাৰেলি 800 নিজে নিজে গুচি যাব। ইমানখিনি গৈছে, 90% গৈছে আৰু 10% আছে। আৰু যদি নেক্সট কিছু মাহ শান্তি থাকে, তেতিয়া সেইটো 1 এপ্ৰিলৰ যেতিয়া নতুন ৰিভিউ হ'ব, তেতিয়া সেইটো To itu thaka ase itya la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.